sengnamu sengno tangi bitim hun bahai ke tai bo khetrawo seng nugine bitim hun BJP ni bitim ngi samong khlai no tong kha hangke eba seng khlai kha hangke seng tini seng Bidan Sabha eba Tripura government hapango seng asukjak engkamu nadi LUP hai ke basini leader opposition party je leader sini borom ganang sar onimes je burma je khorang tisaya ang abono gosi sugna harmeya kok Tripura channel awabu kubiko abo sini kok brok ni bisingo seng puilan bonon seng saimang khaje kok Tripura channel aboni unar ke sini borom ganang komal koloi tangha abo saboni ingko bai je somi je bo salung tongma tabo naki sini ata komal koloi ke bono yafar sugida rekha freedom babe salungan ni bagai abo to bolong ni bising ni bepan abo to seng saime tai ke sini party bai kok Tripura kuno link re ke je bo ngi mano bo sini edisi hapang ni pheba kok Tripura abo bini individual channel abo agi bo tongo Tripura mata finance ga mo tongo je omo sengbai phorongjagai hayake ba sengbai dage jage khlaimani channel ya totally kok Tripura abo sini channel ya kok Tripura simi ya sini mo thane kuno channel krei taksu jarabo da komono obono sungna je tabuk je bini channel ni nginai nung to khor channel ni malik ba bo ba garaba nung channel ni nok phangba je ni channel ni bisite oma hang tamni lukuro call si jawi tong khaje jaga malake anu norok simi anu oma hai khoron khotam lukuro anu kok sungka je omo to sini yemda common channel ke boda city om hairo khlai ton ka na bini channel TRP ni bagi demotin to abu tang saimi ang personal ব্যক্তিগত taksu jara kubi ko abang bobe kok saraje ko meta noti ni ei tabu ang kok silja ja khaba tabu norong bisite bo sengmu asa khaba ang tam personal malake ang bono sengine ang bono khabono social media bisinte abo kok Tripura ni bisinte ang kaisa ko nukha Facebook page nukha je fishery ni bedak tin ni je or ni je officer rok ma ke office pai thang yagol ha ke office ola kalino borok chuak ngi nai mo hai ngai ngai taksu jara aboni kuno program bo ang nuya kho tam kha ang wai thang nai sarni sekango ang sin fishery borom ganang Rajesh Tripura bai CM ni chamber malake ang bono singka je opok si chamung sija kamani amo bo hai nung toron to khara khage bo ten kha ni singmane bo abo an thani tabu proof sokwe kho maybe jor khalainai sini komal koloni yang je department tongmone abon bin thani da khane bo kha habe ngan hnei tabu je sung ase tong bo phono mo hai khlai tong hnei sburu korok sumon sung siti sini party na bodam khana bagi be edisi habang tabu ti para motha chalu tong abono sungno lukubus ka ngo haime sijan na bai omo hai sorojantro ang mano ai angam ti wasu